masha gale a matu myit yu let asak chye hkrung ai Hkristan ni tai nga ga. Dai ni dai hpawt anhte jawm madat la na Karai Kasang a mungga npawt hpe hti na re. Hpilipi hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2, daw kaji 4 hte 5, langai hte langai tinang hte seng ai sha n rai, masha gale hte seng ai hpe mung myit yu nga mu ga, Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan nanhte hta e mung rawng nga myit ga. Ndai chyum mungga hta lakap nna ga baw hku na gaw, masha gale a matu myit yu nga u ga, masha kaga wa a matu myit yu na lam hpe n-gun jaw mayu ai hku re. Dai majaw ga baw gaw, masha gale a matu myit yu nga u ga. Anhte Karai Kasang hpe kamsham let nga pra asak hkrung ai kashu kasha ni hta nga pra ai shaloi, anhte hku hkau kanawn mazum ai lam ngu ai grai ahkyak ai. Ning re aten hta anhte myit dum mai ai lam gaw, langai, Hkristu hta e shada da shadum jahprang hkat nga na lam re. Lahkawng hta, Hkristu a tsawra ai myit hte anhte shada da shangwi shapyaw hkat nga na, masum hta, Hkristu a wenyi hta shada kanawn mazum let, nawku daw jau let nga pra ra ai. Mali hta gaw, shinggyim masha hta nga ra ai, n gaw n wai nna, matsan dum chye ai myit jasat hte asak hkrung chye ra ai lam hpe sharin ya nga ai. Grau nna gaw, Yesu Hkristu shi nan, Luka laika daw kaba 10 daw kaji 25 hte 37 a lapran kaw e, kaja ai Samari masha a ga shadawn tsun let anhte hpe sharin ya ai lam hpe mu lu ai. Shinggyim masha gaw tinang hkrai, dinghkrai, n mai pra nga ai. Kaga hte hku hkau nga pra chye ra ai hpe shadum ya nga ai chyum daw mung re. Masha kaga ni a matu mung, chye myit, chye tau let asak chye hkrung na hpe mung sharin ya nga ai. Dai ni anhte uhpung uhpawng, dinghku nawku hpung kata hta manghkang ni byin wa wa re ai gaw, kaga gale a matu myit shalawm kau ai majaw mung byin wa chye ai hpe mu lu nga ai. Ga shadawn hku yu ga nga yang, anhte a dinghku kata hta, anhte a nambat langai, anhte a kashu kasha ni, kanu kawa, kahpu kanau, makyin jinghku, mayu dama ni nga ai hpe n myit kau nna, tinang ra ai hku galaw kau, asak hkrung kau re ai majaw, manghkang byin wa chye ga ai. Dai hte maren lahkawng, anhte kanu kawa ni mung, tinang a madu jan, tinang a madu wa, tinang a shangai shaprat ai kashu kasha ni nga ai hpe malap nna, tinang zawn nawn ai hku, ra sharawng ai hku, asak hkrung galaw hkrup kau ai a majaw, dinghku kata n pyaw n ngawn ai lam ni byin chye nga ga ai. Dai hte maren, anhte a nawku hpung ni hta mung, dai ni gaw chye chyang ai, kunghpan ai ni grai law wa sai majaw, tinang a myit ai, tsun ai sha, jaw teng ai de du mat nna, shada hkungga la ra, madat mara hkat na lam hta loi li ning ra wa nga ai hpe mung, mu mada lu ai hku re. Ndai lam ni gaw shinggyim masha ni rai nga ga ai a majaw, byin chye ai lam rai nga ga ai. Rai timung, anhte Hkristan hpung masha ni rai nga saga ai hte maren, mungga hta n-gun la, shading sharai la rai nna asak hkrung na grai ahkyak ai hpe madi madun nga ai. Dai majaw, langai hte langai, tinang hte seng ai sha n rai, masha gale hte seng ai hpe mung myit yu nga u ga, nga sharin ai hta, tinang a matu sha ngu ai hta, masha gale ni a mayak mahkak lam ni hta shang lawm karum ai lam gaw, Hkristan langai tai ai shaloi, myit lawm hpa Hkristan asak hkrung lam re hpe mu lu nga ai. Lachyum gaw, masha kaga a matu, kaga gale a matu myit tau chye ya ai hte asak chye hkrung na lam rai nga ai. Karai Kasang a myit mung, shinggyim masha yawng hpe hkye hkrang la na yawng a matu myit ai myit masa zawn, dai ni anhte mung Karai a myit masa hte asak chye hkrung ra ai hpe n-gun jaw ai lam re. Kasa Pawlu gaw ndai Hpilipi hpung masha ni a man hta Yesu Hkristu hpe ga shadawn jaw let, shi hku nna sharin ya nga ai. Dai gaw, kaga masha ni a matu myit lu na matu gaw, Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga myit ga, dai yang chyu sha, masha gale a matu anhte asak chye hkrung ai Hkristan ni tai na re hpe madi madun nga ai. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw mungkan masha yawng a matu myit ya ai wa re, shi a myit masa lam gaw langai, tinggyeng ngu ai myit, n myit ai, yawng a matu ginlawm ai myit jasat hte shi daw jau asak hkrung ai. Nambat lahkawng, shi a asak hkrung lam shagawm kau ai, yawng ap nawng kau ai lam hpe mu lu ai. Masum, shagrit shanem let daw jau ai, daw jau ai sha n-ga, madat mara ai lam, htaw wudang lam htum hkra madat mara ai hpe mu lu ai. Nambat mali, masha yawng a matu kaja ai hpe sha jaw ya ai wa re. Dai majaw, Hkristu a myit masa, myit jasat hku asak hkrung ga ngu shaloi, tsun ai shaloi loi ai daram tatut kaw gaw yak na re. Rai tim, tinang a asak hkrung lam hpe myit yu nna, masha gale a matu chye myit let asak hkrung ai gaw, Hkristan langai a manu rai nga ga ai, ngu ai hpe myit dum let, masha gale a matu myit yu let asak chye hkrung ai Hkristan ni tai nga ga, ngu na mungga hte n-gun jaw let, hpungdim nngai law, grai chyeju kaba sai.